Nos diariamente ta den komunikashon ku nos aseguradonan, klientenan por yama i tambe nan por semper manda karta. Loke mi por splika ta ku nos tin dos proseso. Loke ta e parti di ora bo ta hasi un yamada pasobra bo no ta satisfecho ku un servisio òf bo no ta kontento ku un trato, semper bo por yama. Asina den e kaso aki ta konsiderá esei komo un melding, un señal. I tambe nos tin opshon ku por entregá un reklamo, un keho. Pero e ta asina si ku hopi biaha e kehonan ku nos a haña òf ya den pasado anto loke nos tabata wak hopi biaha tabata ku e kehonan ta referí e parti di aksesibilidat òf disponibilidat di e dòkternan di kas i mi mester bisa ku esaki a mehorá grandemente. Si nos wak e kantidat di kehonan ku tin aworakí esaki a baha masha hopi mes na unda ku aworakí tin un mihó organisashon di loke ta e agenda of e schedule di e dokternan di kas, na unda mi ta kere e personanan klave ta e dokter, doktersassistentnan ku tambe ta yuda den e trayekto aki, na unda tambe e sistema di triage, es desir e sistema di kategorisá ki síntoma pashènt tin i kua pashènt tin mas prioridat riba un otro, ken por bai promé, ken por warda, esaki a yuda masha hopi den e sistema. Dus nos ta wak si ku tabatin hopi mehorashon i si aki aya nos ta risibí keho. AZV ta traha den kolaborashon ku hava. Nan mes tambe tin un prosedura di keho den den lugá. Nan tin un komishon di keho ku ta atendé kehonan ora ta referí e dòkter di kas òf e dòkter di kas su oficina, su praktijk. Dus, anto einan loke nos ta wak ta ku e mayoria di kehonan ku bo ta risibí, di kual mi mester menshoná si nos wak aña 2023 te ku awor aki ku nos ta yegando kasi fin di yüli, nos tin den total por ta un 65 pa 70 keho. Anto keho pa nos ta ègt kartanan por eskrito, e hende a hasi su bèst pa manda un karta òf un email. Anto fo'i di e kantidat ei por ta bo tin un máksimo di por ta un sinku òf 10 ku por ta referí e dòkternan di kas. I esaki mi mester bisa ta kosnan mas bien hopi mas spesífiko. I e hopi biaha nos ta papia ku e kliente, anto unda ta nesesario nos ta filtra i nos ta referí e ora pa e komishon di keho di hava mes, es desir, e komishon di keho di e dòkternan di kas. E kliente ori por e-mail nan pa asina e haña un intermediashon via nan mes, kual hopi biaha ta yuda. I manera mi ta bisa loke nos ta wak hopi ta kehonan riba e área di komunikashon. Mayoria biaha e ta un informashon ku kisas e pashènt no a komprondé bon òf tabatin un mal interpretashon di kiko e dòkter a informá pashènt. Anto e ora einan e ta bon pa aklariá e situashon i papia bèk ariba e e ban bisa e insatisfakshon ku e pashènt por tin. Tambe ta asina ku nos komo AZV mes, na momento ku kliente yega aki na AZV i bisa nan tin un reklamo, sea ku si ta di un dòkter di kas òf di kualkier otro dunadó di kuido, semper nos ta puntra promé, tene un kombersashon, filtra hopi bon kiko presis ta e e insatisfakshon di e pashènt, kiko presis a sosodé. I mas ku klaro ta asina si. Ku ta dependé di kiko ta e keho ku nos ta referí e ora na instansianan konserní. Mi ta duna un ehèmpel, si un keho ta ègt hopi grave i ta referí, por ehèmpel, un sospecho di un mal trabou médiko òf un negligensia médiko, mas ku klaru ya esei no ta kai bou outoridat di seguro AZV, ya pa algu asina a nos tin ku referí e ora ei, por ehèmpel, na un inspekshon di salud públiko. Pues, nos semper ta purba di skucha e kliente i a base di loke e ta presentá nos ta sea yuda nos mes, nos ta intermediá òf nos ta referí e kliente ori na e instansia konserní. I dentro di esaki manera mi a bisa si ta referí e dòkternan di kas mes, nos tin desde aña pasá un bon kolaborashon ku hava pa loke ta e parti keho, nos a papia esaki ku nan i nos ta informá nos aseguradonan unda ku ta haña ta nesesario Pa nan por akudí serka e Komishon di Keho di Hava, pues e prosedura di keho di dòkternan di kas djaruba, nos ta referí tambe na esei e ora.